Horasma bihita salhukna. Adorak somarsaur hita dohot hatan itu hata, jumulu mahita martangiang. Asin roha madihamu doho dame nasian di bata ama, doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe turpuk jamita di partangiangan di bagasat dikion, tarsurak do di pesalmen 125 ayat sada saha rodi 5. Hujaha majo isi niturpuki tu tonga-tongata jala tapetihu ma di bagasan rohat tabi songonom ma didok ede hananakok akka namar haposat tu Jehovah songon duluk siud dunasida dak tagamon humordit ho do tahe rodi saliling-lilingna akka dulu do ia humaliang Jerusalem Jehovah do yang humaliang bangsona olak nion rodi saliling-lilingna aidak tagamot tong madudun tukot harajaon ni hajahaton di atas parjabaran niak kapartigor asa unang laho tangannya kapartigori tuhagi duhon sai bahem ma nadenggan ali Jehovah tuaka nadenggan rohai doho tuaka sisa ngujur marroha di bagasan alai anggo akan namanibil tudalan nasida sadiri akan nagiduki sai natugi honon ni Jehovah du nasida rap dohot akka siula hajahaton dame ma songgop yanggo tu Israel ima sahakna dongan saha persyaun di bagasan tu hatta Yesus ia judul ni turpukon di surat do di bibil tai hatuaon niaka namar haposan tu Jehovah nagabe suku-sukuta songod dia do nani dokna hatuaon niaka namar haposa tu Jehovah mangihutto turpukon ia akan namar haposa tu Jehovah dipartudus doi songon duluk Sion ia duluk Sion nakpe tibu letakna alai tugudo hajong-jonganna dakku mordit tidak goyah jala secara geografis dihaliangi akka duluk duhutai gabe tuguma tutu hajong-jonganna ala masih tukolan duduluk nasada tuduluk na asing saling menopang jala terlindungi songonima dipartudus hatuaun niaka namar haposan tu Jehovah tugudu nasida ala dihaliangi hagugun ni Jehovah jala diramoti do akka namar haposan tu ibana alai molo akka nasomar haposat tu Jehovah ima akka namanibil siadalan ni debata manang akka pergiduki papungon ni Jehovah du nasida rap dohot akka siula hajahaton dungi hamagoam ma nagabe jabbar nasida donga saha persyaon totu dangadok kita nama kalomohon gabe parjabar di hamagoan alai sudidu hita naik parjabar di hatuaun nasiad debata alai ala niakka narikko dingolu parsatok kinanon si pataulu do tubu akka suku-sukun di roha niakka naporsiai lumubi uju songgop akka hamaolon ningului wado tutu tohodo diramoti debata ngulu niakka namar haposat tu ibana aladak pitor tipak sipata di ida wujud ni pangaramotio ni Tuhani gabi tubu ma akka bir ni roha mulai masongun narenggang pos ni rohanai dungi ulu matarela gabi manibil siadalan ni Tuhani
Alai marhite turpukon di papos do rohatta. Mangula do debata mangaramoti akkana porsiai. Termasuk patongotton akkana rikkoti di nguluna. Garipidong na martonga-tonga langit, doho bunga-bunga na diladangi, luhu do disarihod debata. Lapitama akkana tinobus ni mudar ni Kristusi. Sarihonon na do akkana rikkoti, asal ma gomos tahaposi Tuhani. Budi tapatudos tu Matius onom ayat 26 sahat tu 30. Alai panarihono ni Tuhani dang namarlapatan, gabe tinggal tenang, jala tinggal terima siap ma akkana porsiai di akkana rikkoti. Adik pe bui dui patupau ni debata. Ai guru di fuasona do saluhutna. Jala dakkea didok di bibil tai, molonunga marhapo satu debata, gabe sumisi ma akka baruk kilon. Gabe holang ma akka hasusan ningulu. Dak songgok be akka arsak, dohot akka napatubu pojok ni roha, dingulu ni akka naporsiai. Sadok ripesonang manguluna, jala si taurade masudi, manang dia penarikot dinguluna. Danga dok kea dijaji hosongoni di bibil tai. Emangnya Tuhan itu pembantu kita, sehingga setiap apa yang kita inginkan selalu disediakan? Oh tidak. Manang mulununga marhapo satu Tuhani, gebesongon sim salabim masude, si taurade akan narikoti dingulutta? Daong. Gari akan atargoar Tuhan, manang akka bospe di portivion, namun lengkap akka pembantu, dohot akka asistenna, tong dua dong be rintangan, manang hasusaan siadupanna. Jadi orientasi nina makaposi Tuhani, unang dibereng, holan sebatas memenuhi akka narikot dingulu para satokinanon. Jalanang akka nasementarai, nagabi tujuan utama ni debata, manugihok kita asa makaposi ibana. Alai asa parsidoho dohita di Jerusalem ne barui ima surgu hasonangan sabulu ni toditai. Alai saliling di perdalanan ni ngulutta di hasyanganon, nakpesipata ikum mengadopi ragam ni hasusaan, manang parukilon ni ngulu. Di baga-baga hutu hatta Yesus do padongan yonna. Laos padongan yon naima na mangaramoti perdalanan ni nguluttay. Asa margugo jala marbisuk mengadopi manang sungod diepe rumang ni parnguluon na songgop di tonga-tonga ni ngulutta. Atong molo naik parjabar di hatuaon na siya debatado ngulutta. Jalamolo naik taruli pasu-pasu nasihat Tuhani dohita. Marsihoho ma makaposi debata. Jalaunang uloy manibil siya dalan ni Tuhani. Nakpesipata rahis jalamaol perdalanan ni ngului. Paholang ma nasa hagiduhon siyan ngulung. Jangan menyimpang ke jalan yang berbelit-belit. Ingok ma, akkana satia marhaposan tu debata, jala mangulahon lomo ni roha ni debata, say ramotan ni debata dunguluna. Jala ditikina, say taruli do muse akkana porsiai, di akkana denggan, si bahenon ni Tuhani dinguluna. Amen. Martangi yang mahita. Muliate ma ali Tuhan dihatam na kubigihami. Say parrohay ma ngulunami. Asa marsihohot marhaposan holat tuho sabing.
di bagasan Yesus Kristus martangia kami. Amin.